Saksóknari Alþjóðasakamáladómstólsins hefur farið fram á handtökuskipun á tveimur ráðherrum Ísraels og þremur leiðtogum Hamas fyrir stríðsglæpi í stríðinu á Gaza. Æðsti klerkur Írans segir ekkert breytast þrátt fyrir að forseti og utanríkisráðherra landsins hafi farist í þyrluslysi í gær. Lýst hefur verið yfir 5 daga þjóðarsorg. Nú stendur yfir hátíðarforsýning á snertingu kvikmynd Baltasars Kormáks eftir sögu Ólafs Jóhanns Ólafssonar. Egill Ólafsson segir að vegna veikinda hafi vinnan gengið upp og ofan, en ekki hægt að hætta fyrir en allir væru ánægðir. Fiskur sést nú aftur í gamla frystihúsinu á Hofsósi, en þó með öðrum formerkjum en áður. Samtökin Stelpur Rokka efna til tónleika í kvöld til styrktar tónlistar sumarbúðum fyrir stúlkur í Tókó, safna á fyrir hljóðkerfi og hljóðfærum. Gott kvöld. 5 daga þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í Íran eftir að forseti og utanríkisráðherra landsins fórust í flugslysi í gær. Æðsti klerkur Íran segir þetta engu breyta innri mál landsins. Kjósa þar nýjan forseta innan 50 daga. Fregnir af slysinu bárust í gær en voru misvísandi framan af. Ebrahim Raisi, forseti Írans og Hossein Amir Abdollahian, utanríkisráðherra, höfðu verið í Aserbaísjan að vía stíplu og voru á leið til baka þegar þyrlan hrapaði í fjallshlíði í héraðinu austur Aserbaísjan í Íran rétt við landamærin. Mikil þoka og rigning var á slysstað og tók tíma að komast á staðinn. Ali Khamenei, æðsti klerkur í Íran, bað fólk að biðja fyrir þeim sem í vélinni voru. Mutveen boshan که هیچ اختلالی در کار کشور به وجود نمیاد. Margar þjóðir buðu aðstoð og ein af aðstoðinni, tyrkneskur dróni með hitamyndavél, fann á endanum þyrluna. Þegar björgunarmenn komu á staðinn, voru allir 9 sem voru borð í vélinni látnir. Khadem Reza, Khadem Jomhur Iran, Ayatollah Dr. Seyyed Ibrahim Raisi, Rais Jomhur Islami Iran, در راه خدمت به مردم به درجه رفیع شهادت رسید. Íran hefur stutt dyggilega við Hamas í stríðinu á Gaza og Hezbollah í Líbanon í þeirra átökum við Ísraelsmenn og bæði samtökin segja mikinn leiðtoga genginn. Mohamed Mokhber, varaforseti, hefur verið skipaður forseti tímabundið og Ali Bakeri, sem hefur verið aðal samningamaður Írana í kjarnorkumálum, hefur tekið við sem utanríkisráðherra. Kjósa þarf nýjan forseta innan 50 daga samkvæmt stjórnarskrá. Íranar söfnuðust saman á götum í dag til að syrgja forseta sinn. Skoðanir á honum eru þó misjafnar. Hvað ég hóðið zæf, ég hóðið í nazari mann, það er margum talaðu ekki vatn mér kjærðu, fekk nækona mann sem þau þessu, mann þú ekki veist. Mosallaman, ísjón tjærið mahúfi búið þar kisvar og nemiðsir jæðisun að alað beráhætti kessi betunni pór konið. Kjartan Orri, þú ert sérfræðingur í málefnum Írans. Hversu stórt skarð er þarna höggvið í stjórnkerfið með fráfallið þessar tveggja ráðherra? Sko, til styttir tíma litið er þetta líklega ekkit sérstaklega stórt högg sem að hefur ástist að þarna. En til lengri tíma litið þá vorum við að horfa í að þessi maður Raisi er kosin inn þegar hann er kosin 2021. Það var búið að handvelja úr 600 frambjóðundum, einhverja 7 og hann er með svolítið rétt þetta forseta embætti vegna að það var mögulega verið að svona undirbúa hann undir að taka við sem æðsti leiðtogi þegar Khamenei svo fellur frá, hann er 85 ára gamall. Þannig að það er spurning hvað gerist svona til lengri tímalitið. Þetta er styttri tímalitið, er kerfið nokkuð gott í því að halda utanum sjálft sig? Og það verður engin forseti í Íran á þess að þessi samþykkt af ákveðnum ráðum sem eru mjög svona öflug og sterk innan stjórnkerfisins. Þannig að hann er búin að vera að vinna svona eftir hvað að segja höfði aðstæðaleiðtogans og samakvarða sem verður næsti forseti eða hvernig sem það verður. Að þá eru allar líkur á því að stefnan verður mjög svipuð. Og þá stefnan verður svipuð, segiru, þá gildi þá líka utanríkismála stefnuna, utanríkisstefnuna varðandi Vesturlönd og Ísrael sem dæmi. Já, það er alveg klárt mála að svona æðsti leiðtoginn hefur svona gegnum síðustu 5 ár kannski verið að svona taka hans fastar á þessu stjórnkerfi og það er alveg á hreinu að hans svona sjónamið fá að ráða
hvort sem að það var undir stjórn Raisi eða einhvers annars fórseta sem kemur þá næst á eftir honum. En já, það alveg á hreinu að sko utanríkisstefna á ekkert eftir að breytast telja. En stjórnvöld hafa átt í einhverjum vandræðum innanlands til dæmis þegar að, eða sem komu í ljós til dæmis þegar að konur mótmæltu hörðum reglum í klæðaburði. Heldur að þetta hafi einhver áhrif á stöðu stjórnvalda með Líbóðlandsins? Já, það geti verið að þessi skapið svona ákveðin víbringur í landinu akkurat núna og þegar Raisi kosinn 2021 og þá sko lágmarks þáttaka bara allra tíma í forsetakosningum í landinu. Þannig að fólk búa svona virðist vera búa að gefast upp á því í Íran að reyna að finna einhvers konar umbætur í gegnum kerfið í gegnum svona þessa svona þetta já kostningar og slíkt þannig að það spurning hvort að það sé einhver glufa sem að gæti myndast hér og nú við þessar svona undarlegu aðstæður sem að náttla enginn var búin undir og setur svona plan kannski stjórnvalda gjörsamlega úr skorðum hvort að fólk ná að nýta sér það einhvers konar slagkraft í því er náttla erfitt að segja fyrrum en það er einhver líkur á því að þetta búi til einhvers konar hreyfingu þarna en fólk hefur gefist upp á að kjósa sko er allavega svona stemningin í landinu akkurat núna. Einmitt. Takk hérlega fyrir þetta Kjartan Orri. Við ætlum að halda okkur í útlöndum því saksóknari hjá Alþjóða sakamáladómstólnum í Haag hefur farið fram á handtökuskipan á hendur forsætis og varnarmálaráðherra Ísraels og þremur leiðtogum Hamas vegna grunns um stríðsglæpi og glæpi gegn mannkyni. Bæði Ísraelsmenn og Hamas gagnrýna harðlega að þeirra leiðtogar séu undir í þessari kröfu. Saksóknari Alþjóðadómstólsins hefur skeið verið með í athugun hvort grunur leiki á stríðsglæpum eða glæpum gegn mannkyni í stríðinu á Gaza. Í dag var farið fram á handtökuheimild gegn þremur leiðtogum Hamas, Yahya Sinwar og Ismail Haniyeh sem eru pólitískir leiðtogar og Mohamed Deif, hernaðarsérfræðings. Þeir eru grunaðir gíslatöku, illa meðferð á fólki, kúun, morð, nauðgun og annað kynferðisofbeldi og pyntingar aðalega í árás þeirra á Ísrael 7. október. There are reasonable grounds to believe that hostages have been kept in inhumane conditions and that some have been subjected to horrendous sexual violence, including rape. Þá líka óskað eftir handtökuheimild fyrir Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísraels og Yoav Gallant varnarmálaráðherra. Þeir eru grunaðir að svelta óbreytta borgara í stríðinu á Gaza, drepa og særa fólk viljandi og beina árásum sérstaklega að óbreyttum borgurum í stríðsrekstri sínum. My office submits that these individuals, through a common plan, have systematically deprived the civilian population of Gaza of objects indispensable to human survival. Þessi tíðindi hafa fallið í grýttan jarðveg báðum megin. Hamas segir í yfirlýsingu að með þessu séu fórnarlömbin og böðullin lögðað jöfnu. Þetta hvetji Ísraelsmenn til að halda stríðinu áfram. Viðbrögð Ísraelsmanna voru afar hörð. Et rosh hamemshala ve'et sar ha'bitachon shel Yisrael lechad ha'miflatzot ha'natziot ha'metoavot shel ha'Hamas. Khirpa historit she'tizacher la'ad. Netanyahu sjálfur hafnar samanburðinu með hryllingi í yfirlýsingu. Dómstóllinn ákveður hvort handtökuheimild verði gefin út, en verði það gert aðildarríkjum dómstólsins skylt að handtaka þá ef þeir koma inn fyrir þeirra landamæri. Joe Biden bandaríkjaforseti fordæmdi ráðstöfunina í dag og sagði að handtökuheimild gæti sett viðræður vopnahlé í hættu og að dómstóllinn hefði enga lögsögu yfir Ísrael. Héraðsdómur Reykjavíkur framlengdi fyrir stundu gæsluvarðhald yfir Quang Le og var hann úrskurðaður í gæsluvarðhald til 17. júní. Quang Le, eða Davíð Viðarsson eins og hann hefur líka kallað sig, hefur setið í gæsluvarðhaldi frá því byrjun mars. Hann ásamt fleirum grunaður stórfellt mansal, peningaþvætti og skipulagða brotastarfsemi. Fólki var handtekið eftir umfangsmiklar aðgerðir lögreglu á fjölda staða, veitingastöðum, hóteli og gistiheimili. Níu enn með stöðu sakbornings í málinu. Þrennt í gæsluvarðhaldi, Quang Le, kærasta hans og bróðir. Gæsluvarðhald yfir þeim tveimur síðarnefndu rennur út á morgun og skýrist á hvort framlengingar verður krafist. Jón Gnarr, forsetaframbjóðandi, segir fyrir sér að koma á fót öldungaráði og ungmennaráði sem veiti forseta Íslands upplýsandi ráðgjöf svo forsetin geti átt samtal við þjóðina. Þetta kemur fram í forystusætinu í kvöld sem hefst klukkan 19.40. Hann segir eðlilegt að forsetin fundir reglulega með fulltrúum þeirra flokka sem sæti eiga á Alþingi. Jón segir einnig að honum finnist að fulltrúi þess flokks sem fái flest atkvæði í alþingiskosningum fái umboð til að mynda ríkisstjórn.
Ég myndi vilja eiga einhvern svona öldungaráð hérna og ég hef svona með ákveðið fólk í huga Öldungaráð þeirra sem sitja á alþingi þá? Hvers eru? Öldungaráð þeirra sem sitja nei, á alþingi? Nei, bara sést að bara hóp fólks og ég veit alveg að forsetar sitjandi að forsetar hérna hafa átt svona öldungaráð það að segja svona viturt og gott fólk sem það hefur hitt reglulega Julian Assange, forsvarsmaður uppljóstrunar síðunar Wikileaks, fekk í dag leyfi til að áfrýja til hæstaréttar Bretlands dómsúrskurði framsal til Bandaríkjanna. Fjöldi manns safnaðist fyrir utan dómstólinn til að styðja Assange. Dómarar höfðu beðið fulltrúa Bandaríkjastjórnar tryggingu fyrir því að Assange nyti málfrelsis í samræmi við bandarísku stjórnarskrána. Lögmaður stjórnvalda sagði brot Assange ekki njóta slíkrar verndar. Hann ákærður þar fyrir njósnir með því að ná í og birta 100.000 trúnaðarskjala stríðsrekstur Bandaríkjanna í Írak og Afganistan. Hann hefur verið í fangelsi í Bretlandi í 5 ár. Egill Ólafsson, aðalleikari kvikmyndarinnar Snerting, segir að leikstjórinn hafi talað í sig kjarkinn á meðan á tökum stóð og þeir hafi unnið 12 tíma á dag, enda báðir fullkomnunar sinnar. Hátíðar forsýning myndarinnar stendur nú yfir. Snerting gerð eftir samnefndri bók Ólafs Jóhanns Ólafssonar og fjallar Ekkilinn Kristófer sem orðinn 70 og kominn á eftirlaun. Hann fer í ferðalag þar sem hann leitar svara við ýmsum spurningum og fortíð sinni, meðal annars hvað það voru konuna sem hvarf úr lífi hans hálfri öld fyrr. Sú leit leiðir hann meðal annars til Japans. Myndin gerist hér, í Japan og í London í nútímanum og fyrir 50 árum. Þetta ein flóknasta mynd sem ég gert. Ég hef kannski gert stærri myndir af því að hinum með Atlantshafi. En þessi sennilega svo flóknasta. Og það gerist í þremur heimsálum og þremur tungumálum með hérna, þremur tímabeltum. Þannig að þetta er eins flóki og til dæmis að búa til japanska restaurant sem 1969 í London. Hvað allra að finna dóttið í þetta? Baltasar segir að búið sé að selja myndunum allan heim. Höfundu sögunar skrifaði handritið með leikstjórunum en Baltasar segir að það hafi gengið vel. Já, ég ber honum vel söguna, þetta var mjög farsælt og skemmtilegt samstarf og við erum svo kannski svona báðið sæmilega galnir sko, þannig við gerum ekki greinamun og sunnudag og mánudag og kvöldu og mótni og það bara menn leggja hartað sér og það var mjög gaman. Það Egill Ólafsson sem leikur Kristófer aðalpersónu myndarinnar. Mér linti nú nokkuð vel við hann fyrir upp að staði og mér fannst hann kom til mín svona og mér svolítið í fljótlega. Ertu búinn að sjá myndina? Nei. Ekki dæminni, svona að neinu ráði? Ekkert. Ég hef spenntur allar að Nú veitum þetta þjóðin, þú deilt í mig þjóðinni veikindu þínum. Þetta stórt verkefni, þetta leika svona aðalhlutverki bíómynd. Hvernig gekk þér? Þetta gekk svona upp og ofan þetta en Baltasar, hann taldi mig í kjarkinn og sagði ég geti unni 12 tíma á dag og ég gerum það bara. Ég líka, sko, þannig með mig að ég svona perfektionist eins og hann og það aldrei þetta hætta fyrir en allir voru að glæður á hann. Snerting verður frumsýnd 29. maí. Brák íbúðafélag hefur mist þolimaði gagnvart fyrirtækinu Hrafnshóli. Miklar tafir hafa orðið á byggingu íbúða víða land og á Austurlandi verða verk tekin af fyrirtækinu og aðrir sjáum að klára húsin. Það var í maí fyrir 2 árum sem ráðherra og fleiri tóku tákgræna skóflustungu og lögðu hornsteina því sem átti að verða heil gata af íbúðum í Fellabæ eða alltaf 40 íbúðir. Til að byrja með samdi leigufélagið Brák í eigu sveitarfélagi á landsbyðinni 10 íbúða fjölbýlishús. Það átti að vera tilbúið í júní í fyrra en talsvert í land og margt ófrágengið. Á Seyðisfirði sömu sögu að segja með 8 íbúða kjarna eldri borgara sem átti að vera komin í notkun fyrir rúmu ári. Fulltrúar Múlaþings hafa fundið fyrir óánægju með seinagangin. Það hafa verið svakalega mikið að kvörtunum, bæði hér á Seyðisfirði og líka í Fellabæ, af því að þessa íbúða beðið af markaðanum, líka vegna þess að frágangurinn hefur afskaplega slæmur af verktaka á byggingatíma og þetta hefur verið svona samfélaginu svona þyrnir í augum. Nú svo komið að Brák íbúðafélag ætlar að taka verkefnin af Hrafnshóli og hafa aðrir verktakar fengist til að ganga inn í samninga og klára húsin. Í Neskaupstað líka beðið eftir að Hrafnshóll klári loka frágang við 2 fjölbýlishús og á Djúpavogi eru menn langa eftir að byggt sjófan á grunna sem hafa staðið lengi.
Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur Hrafnshóll greitt undirverktökum seint og hafa iðnaðarmenn af þeim sökum ekki verið spenntir að taka að sér verkefni fyrir fyrirtækið. Lítið hefur verið unnið í Fellabæ á þessu ári og fyrirtækið virðist ekki hafa mannskap og framkvæmda kraft fyrir öll verkefnin sem það hefur á sinni könnu. Fyrirtækið svaraði ekki fyrirspurn fréttastofu en það verður ekki tekið af Hrafnshóli að hann hefur komið með hagkvæmar lausnir. Já, ég bara fagna því að HMS og Brák hafi vilja koma hér inn með þessi verkefni. Það náttúrulega afar miður að verktakinn sem að vinna fyrir þá skuli einhvern veginn ekki ná að standa sig í sínum verkefnum. En á hinbóðina þá ég nú vongóð að Brák muni koma fleiri verkefnum þótt að þetta verkefni hafi ekki gengið sem skildi. Eftir áratuga fiskiþurð eru fiskar á ný í gamla frystihúsi Hofsós en vinnslan þó talsvert frábrugðin. Þar fer fram nýstárlega ræktun á grænmeti samhliða fiskeldi. Bandaríkjamaðurinn Amber Monroe flutti hingað til lands 2018 til að nema fiskeldis og fiskalíffræði við háskólan á Hólum og þar kviknaði hugmyndin af fyrirtækinu í Sponeka. Fyrirtæki stofnaði hún í gömlu fjósi á Hólum árið 2021. Hún hóf að prófa sig áfram með ræktun grænmetis í hillusamstæðum og næra það með úrgangi fiska. And so what I do is I take the water from the fish area with the pump, move it up to the plants, and then the plants are filtering out all of the nutrients from the fish waste. Þegar plönturnar hafa drukkið í sig næringuna úr vatninu, vatninu dælt aftur niður í fiskikörin og svoleiðis flæðir vatnið hring eftir hring og býr til einskonar vistkerfi. Á Hofsósi ræktunin á mjög litlum skala enn sem komið The plan is now, you know, we're starting to grow here, growing mostly spretter, microgreens and the fish. But the plan is to actually expand into the building over time. So we're going to continue renovating parts of the building and then gradually moving into basically the next room. Í dag ræktar Amber beitarfisk eða tilapía sem algengur vestanhafs og notar svo gullfiska til að gæða vistkerfið lífi. Í sumar bætist svo bleikja við. In the long term, that's what I'm hoping to do, is to also have some tilapia for sale for eating. Of course, it will never be on the scale of salmon or Arctic char here in Iceland. Hún segir Íslendinga hafa verið virkilega áhugasama þessa ræktunaraðferð og vonast til þess að fleiri stökkvi á vagninn. We have so many land-based aquaculture facilities where the water isn't being used for anything else. It's just kind of being filtered and released or just released. And there's such a big opportunity where we could use that to go into greenhouses. Tónleikar til styrtar tónlistar sumarbúðum fyrir stúlkur í Vestur-Afríkuríkinu Tókó verða á Gauk á stöðing í kvöld. Fyrir 8 árum fór gámur fullur af hljóðfærum héðan til Tókó og nú stendur til að safna fyrir hljóðkerfi og fleiri hljóðfærum. Arnar Björnsson, fréttamaður, í miðbænum. Rétt eitt að heiðar tónleikarnir hefðið þúna klukkan 7:30 og þar koma fram tónlistamenn á borðið Gugusar við salum með Katrínu og Rakel. En hérna hjá mér kona sem veit allt þetta. Esther, af hverju byrjaði þessi stuðningur við Tókó? Já, stuðningurinn við Tókó hófst árið 2016 þegar Merlinda hérna hélt fyrstu rokkbúðir fyrir stelpur í Tókó. En á undan því þá byrjaði þetta nefnilega allt með ættleiðingu á barni í Tókó. Og móðurinn sem ættleiði það barn, hún hafði tengsl inn í stelpur rokka sem nú eru læti og hann byrjaði að mynda tengslanet í Tókó og tengdi síðan okkur saman stelpur okkar og hana Myrlindu hérna sem popstjarna í Tókó. Hvernig hefur þetta gengið? Bara æðislega vel. Rokkbúðurnar í Tókó þær eru bara stækkandi með hverju árinu. Treystir fólk í Tókó ykkur fyrir þessa verkefni? Já, sko, með því að fá Myrlindu í verkefnið sem að popstjarna og nýtur trausts almennings, þá gengur þetta, en almennt eru stelpur ekki að sinna áhuga málum í Tókó. Það er ekki ætlast til þess að þær stundi einhvers konar frístundastarf, þær eiga að fara beint að vinna. Svo, já, án hennar, þá myndi þetta ekki ganga. So Myrlinda, how much does it mean for you to get this help from Stelpur Rocka? Stelpur Rocka mean many for me from Togo, all Togo, because in Africa, many think that all boy can play some music. Now with the rocker, they know that girl can do the same thing.
Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel og við skulum heyra tóndæmi því að hún fer ekki á svið fyrir eftir hálftíma, klukkutíma en við skulum heyra við hlustuðum á hana hér fyrir í dag. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það verður suðlæg eða breytileg átt, gola eða kaldi, dálítil súld eða rigning austanlands í nótt en léttir til þegar líður á morgundaginn. Skúrir landið vestanvert, hiti á bilinu 5-13 stig. Sigur Jónsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum en það hún Eva Björk Benediktsdóttir sem að færa okkur þær í kvöld. Það að nógu að taka í íþróttafréttum kvöldsins. Leikið var í úrslita einvígunum bæði í handbolta og körfubolta í gærkvöld. Það var markaveisla í sjöundu umferð bestu deildar karla í fótbolta í dag og dramatík í mjólkurbikar kvenna. Og PGA meistaramóti í gólfi kláraðist í Kentucky í Bandaríkjunum í nótt. Þetta og fleira strax að loknum fréttum. Það var rifið upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Saksóknari Alþjóðasakamáladómstólsins hefur farið fram á handtökuskipan á tveimur ráðherrum Ísraels og þremur leiðtogum Hamas fyrir stríðsglæpi í stríðinu á Gaza. Æðsti klerkur Írans segir ekkert breytast þrátt fyrir að forseti og utanríkisráðherra landsins hafi farist í þyrluslysi í gær. Lýst hefur verið yfir 5 daga þjóðarsorg. Nú stendur yfir hátíðar forsýning á snertingu, kvikmynd Baltasars Kormáks, eftirsögu Ólafs Jóhanns Ólafssonar. Egill Ólafsson segir að vegna veikinda hafi vinnan gengið upp og ofan, en ekki hægt að hætta fyrir en allir væru ánægðir. Fiskur sést nú aftur í gamla fristihúsinu á Hofsósi, en þó með öðrum formerkjum en áður. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og að rú.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatíma lokið, verið sæl.